Dali lang nak ha. Palit lang tayong diaper mo ha. Ayan, sa likod to eh. Naka-pampers pa yan ay. Dali lang. Ano ba to? Ayan. Tahimik lang siya. Ganyan lang yan, syempre. Ano? Kasi nakakain na yan eh. Ano talaga yan? Okay na? Tapos igaganyan yan para ayan. Yung size nga pala nito newborn. Okay na? Dong? Sige na, tulog na. Tulog na. Mom. Okay na? Good night. Sabi nyo nga, good night. Good night. Good night, Mokang. Komong pala, Mokang. Patakya po. Mokang komong.